Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyakamu sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad din Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Sa Piña Francia, sa Domingo, Go! Monteo Janer Iris, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunya pong aldaw kita nin Martes, Tuesday.
Petsa dos na kita kang bulan na Disyembre taon 2025. Sabayan po nito sa inyong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Sa may mga kumpleanyo niyan, December 2, 2025. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre po, duman man po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil na ganito paglingawan sa kuyang Perming Togon. Pag day tabi imbitado, day magduman. Day po magduman pag day tabi imbitado. Makasupog. Yo. Taro pantogon ko tabi. Ringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Oy duman po sa may mga may kamunduan na sa muya pong pagkikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamuha magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po nakakaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Gabos po kita. Amen. Serbisyo Asin Rupa. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live, gunyan tabing Martes. Petsados kang Disyembre taon 2025. Sa pangaran po yan, siyempre, live kita sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran ni Maestro nila to na samuya pong General Manager, si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurogtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pang ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. Serbisyo Asin Rupa. Ala sige. Martes na tabi tulo si Redwin. So pirangal daw na sa napasko na 23 dias. Di maligayang Pasko na sa natabi. Maski na nga ni baga grabe ang pagtios pero kitang mga tios pigpipiritang maging maugma pagkarog kening madali ng Pasko. Yo, maski kita nagtitios
Paano kita day magtios na imbis na so para sa tuya iharabas? Imbis so para sa tuya na dapat makagurugin hawaman lamang kita o to iharabas pa. Ay na pangyari ni. Ano ang mga riparo tangon niya na Martes? Oy, so total ban kang e-bike, e-trike sa mga main road. Day damo na madadagos kasudma. Day damo na madadagos sabi kang LTO. Urong sulong man, urong sulong. Mo na lawon. Kaya palan kasudma paingurag pa so nagbarag-barag na mga e-bike, e-trike sa mga main road. Yo. Unan maray na bareta sa siyudad kang Tabaco so pamaskong handog kang LGU Tabaco amay po napipadistribuer ni Mayor Ray Bragais. Sana all may maresibikan mga taga Tabaco so pamaskong handog kang LGU Tabaco. Bata day mo lamang mahilingan na gari may mga nakapaskil bagang pandok ni Mayor Day. Nakalag na sa sarong napod ka yan. Nalaogan na yan. Gari na sa plastic bagang ano yan, box. Bako mambalde. Ano nga pod kaya? O sila gun hilingon sa mga laog. Sabi kang DTI ngaya kasya na ngayang 500 para sa Noche Buena kan sarong pamilya. Yan ay ipapanahong pamaskong handog kang LGU Tabaco. Gari sobra man na 500 yan Maorag sa Tabaco. Pag naresibi na kan mga taga Tabaco, syempre ipopost na sa social media o viral ngon yan sa social media dahil pa nga nareceive pero nakapreposisyon na sa mga buro barangay at yan daw interviewin ko daw si Mayor Ray kung no rin talaga iwawaragas na yan iwawaragas na sa mga pamilya dyan po sa siyudad kang Tabaco. Ang benepisyaryo po kaya na pamaskong handog kang LGU Tabaco dapat kasabay siya duman sa CBMS census kang taon 2023 hanggang 2024. Dapat kasabay ka mo duman na census ka mo. Takunday ka mo kasabay duman, hindi ka mo. Yo, yan malinaw tabi yan. Ano nga yan malinaw? Sa Tabaco. Oy, ang DTI mga tugang nagluwas na suggested retail price kang sibuyas. 120 sa na ngaya per kilo dapat. 120 sa na da. Sabi kan DTI. Ngunya na Martes man po ki big time rollback sa mga produktong petrolyo. Gari ang may big time rollback mga 3 pesos gari ang diesel saka ang kerosene. Pero sa gasolina gari may paglangkaw. Sige tabi, yan ang sa tuyang mga reparohon ngunyan tabing Martes. Sige, 18 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Karamon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Gari may nagpupusing-pusing, gari may nagbibilog-bilog na raot po nin panahon. Kaya pigpapantayanan ngunyang kang pag-asa. Yo, konta na tabi Ma'am Joy. Ang linya kang pag-asa. Pag-asa tabi, good morning.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 2, 2025. Sa ngayon, Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang umiiral dito sa may Southern Mindanao. Pangalawang weather system natin ay ang Northeast Monsoon or Amihan na umiiral naman dito sa may Extreme Northern Luzon. Para naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa, localized thunderstorm ang inaasahan natin na magdadala ng mga panandaliang buhos ng mga pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong 1,280 kilometers east ng Eastern Visayas. Ngayon po, mataas na yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo within the next 24 to 48 hours at once na pumasok ng ating PAR bilang bagyo, papangalanan po natin itong Wilma. Nakikita po natin sa ating forecast track, posible itong maglandfall dito sa may Eastern Visayas o kaya dito sa may Caraga. Pero sa ngayon, mataas pa rin naman po yung uncertainty po natin sa posibleng track po neto. Pero iba yung pag-iingat na rin po para sa ating mga kababayan, lalo na dito sa eastern section ng ating bansa, particular Bicol region, Eastern Visayas, pati na rin sa Mindanao, dahil inaasahan natin as early as Friday, posible na tayo makaranas ng mga pag-ulan towards the weekend po natin. At sa nakikita nga po din, yung posibleng pag-landfall po nito, yun po, pag nag-landfall po siya, tatawid po ulit ito ng Kabisayaan po, nakikita po natin ulit. So, inaasahan pa rin po natin yung mga naapektuhan po ng mga past na bagyo po natin ay makakaranas po ng mga pag-ulan. So, ugaliin po natin i-check ang mga nilalabas na updates ng Pag-asa at ugaliin po natin makipag-ugnayan sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paghahanda or paglikas na kailangan po nating gawin. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin yung pag-iral ng Northeast Monsoon, kaya makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman natin ang maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan, dahil lalo na sa hapon at sa gabi, dulot po ito ng mga localized thunderstorms. So, ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa hinggil sa nilalabas natin mga thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila ay 24 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa Mindanao, inaasahan po natin buong Mindanao ang makakaranas ng maulap na papawirin na may mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Dulot nito ng Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. Para naman dito sa may Palawan at buong Visayas, maaliwalas na panahon naman ang kanilang aasahan, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Cebu, 27 to 31 degrees Celsius, Davao, 25 to 30 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero inaasahan po natin sa mga susunod na araw, makakaranas po tayo ng bugso netong Northeast Monsoon. So, posible po tayo magtaas ng gale warning, lalo na dito sa may Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, pati na rin dito sa may Ilocos Norte. So, ibang-ingat po mga kababayan na at may masakyan at going po nilalabas na sigil po sa dito sa gale warning. Ang sunrise mamaya ay 6:06 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:25 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa
Okay, salamat tabi Pag-asa. O yan tabi Ma'am Joy Cargulyo kay Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May LP ikita sa luwas kang par na dakula databi ang tiyan sa maging bagyo. Aapo doon ini si bagyong si Wilma pag naglaog na sa Philippine Area of Responsibility. Ngunya na si Mana. Di posibleng may parting Bisaya tumama o kaya parting Bicol. O kaya yan na naman ini ang sa tuyang aabangan sa mga susunod na araw. Mga Biyernes baga databi di may mga paguran-urana. Yo. Ngunyan baga okay pa man ang panahon ta. Kaya yan naman ini ang pagbabantayan pero may high pressure kita sa taas. And yaon tabi so amihan sa baba naman igwaki intertropical convergence zone. Pagaro kening Disyembre adi aralo-halo na sa tuyang mga weather disturbance. Ayo, aralo-halo igwaki amihan, igwaki shear line, igwaki intertropical convergence zone. Ano pa? ITCC, yun ano pa, Esterlis, sarabay-sabay. Ala, sige! 26 minutos, lipas na po ang 7 o'clock in the morning. Serbisyo asin reparo. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre tabi mga tugang ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuyan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madalion sa na yan mako Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidorm, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ta safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, uhayo gusaymas, ingat po permi. Siringman mga tugang ang programa ng inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan tabi yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa waiting. Dadako pon kamo kan mga pulis. Pag sa illegal kamo tabi magtaya. Yo. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sutuya mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Sige tabi mga tugang, alas 7:28 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time day po magarali mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa indang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa indang basic literacy, asin numeracy
numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman ng branch sa Tiwi na Makwa sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:30 na. An sa tuyag Philippine Standard Time, oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman mga tugang ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capus Bilo, ABC President Cap Art Avila, sabay tama ng Capus Bilo Lotto Outlet, yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malino Albay. Salamat! Sige po mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako man po gararay, si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni kanyang pungal daw kita din Martes, Tuesday, pitsa dos na kita kang Disyembre taon 2025. Sando kita mga tugang alas 8, kaya papigalata, toro derecho na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Buenos dias, Sir Willie Nobora. Kay Ma'am Jocelyn Antipuesto, good morning, ma'am. Okay, sige tabi mga tugang, digdi na po kita sa tuyang programa ngunyan na Martes. Adi, pag Martes, may mga sesyon regular. Diyan sa Sanggunian Bayan kang Bakakay, diyan sa Sanggunian Bayan kang Malilipot, ang Sanggunian Panlunsod ng Tabaco, may session man pag Martes. Ang Malinaw, Iguaman na di, ang Sanggunian Bayan kang Malinaw, Martes man kayan ang scheduled na session. Ang Sanggunian Panlalawigan, Martes man, pero at siya na hapon. So kadaklan Martes, so Tiwi, so Sanggunian Bayan kan Tiwi, gari Lunes inda. Lunes ang session inda. So halos kadaklan Martes. Kaya tabi mamalulim pag Martes ang satuyang mga honorable, birising busy po yan. Arog kayo ni primerong simana, primerong session kang bulan, dapat nakabarong sinda. Arog kaya ng parang protocol din ninda pag primerong session kan primerong bulan, schedule sa primerong bulan, ang primerong session ninda naka barong o na maray so mga honorable. Mahiling nindo yan talagang nakapangburol. Pamburol ba sa'yo mo na? Ayos nga ni. So nakabarong po yan. So yan, arog po kayan, bising-bising ngunyan ang sa tuyang mga honorable. Ngunyan man na Martes, sigwa ki apod kayo ni big time rollback. Ano nga yung buro big time rollback? Na pinanganaan na kita ki paglangkaw kan mga produktong petrolyo.
O ngunyan, igwa ki schedule ba na big time rollback databi Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. O ang sabi digdi, gari ang may 13 pesos man ang posibleng ibaba, 13 pesos sa diesel and sa kerosene. Pero so gasolina, dahil masabutan so gasolina gari may paglangkaw so gasolina o kaya may rollback man na 40 centavos o yun yan, no? So igwa ki rollback so diesel and kerosene, sobrang 3 pesos man yo. Di yan ang mga aabangan tatabi ngunyan na Martes. Kudi kasud ma nag-aabang ako kaini at pig-anunsyer na bagay ini na puon databi kang kasud ma December 1, 2025 ipagbabawal na baga databi sa mga e-bike, e-trike sa mga main road yo. O kasud ma sabi dadakopon and i-impound. Kundi pa inailing akong barita na pig-anunsyer kan sa tuyang presidente na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tawan databi mo na ki panahon. Yo. Tawan da lamang mo na ki sa rombulan. Yo. Na gari information dissemination mo na ngunyan sa mga e-bike, e-trike gari ipapautob ining total ban kang e-bike, e-trike sa mga main road gigibuhon databi sa January 2 after New Year na ini yo. So sabi digdi mga tugang day databi mo na matutuloy so total ban kang e-bike and e-trike sa mga main road. Sabi po yan kang Land Transportation Office yo. Iniurong na muna baga inatras na muna kang LTO ang naka-schedule na kutang total ban kaning mga light electric vehicle arab kaya kang e-bike, e-trike sa mga main road. So inot ko ta nening ipapotob gani kasud ma kudi dahil databi sa mga hinaingman kan sa tuyang mga kababayan grabe baga so nag-react ngaya day na ngaya mo na ipapautob so total ban or kaya i-impound sa mga e-vehicles sa mga national roads yo kang kasud ma. No, kaya sabi kang LTO mga tugang LTO Chief Marcos Lacalinaw na ang strict enforcement o kaya mahigpit na pagpapatupad ang o kaya impounding ay ililipat na lang sa January 2, 2026. So may sarumbulan pa. May sarumbulan ka pa kamo na magparabasay-basay dyan sa mga main road yo. May sarumbulan patabi ka mo bata dakulo naman ang gadgunyan baga so nagbarakal kaya na di gineribo ng service family service mapasiriring niya kita sa tabako sa sentro iyon natabi ang apod kini iyon na ang service tabi Papadan Rosales iyo. Di yun ang mga service ngunyan paghatod kan mga estudyante dyan sa mga eskwelahan maging sa mga teacher
may nahilingan na akong teacher, iyon na ang service, e-bike, e-trike. Iyon ang service ni madam, nahiling ko. Halos kadaklan nagbakal ki arog kay ni teacher. Pag nag-uran man ng God, safe siya, may atop man. Four wheels man pati, so binakal ni madam. May manibila man. Gari siya nakadakula kang padyak, pero four wheels siya. Four wheels, nahiling ko. Halos kadaklan mga teacher ang nagbarakal. Kung malunad ka man ang God sa padyak, madudumog ka pa. O duman sa e-bike, o kaya e-trike, talagang magayon ng Sir Willie. May atop man, tapos may mga lipod man. Kaya mauragon talaga na service kan mga teacher. Kayang-kaya pati i-drive kan mga teacher. Maluya man sa nabagandalagan kay ni. Mas makaskas pa nga ni supadyak pag minahirit ka pedal so para padyak. Yo. Di araw kaya nandalagan man sa nakayang, pero magayunon ta kayang-kayang bakalon mangkutakan mga teacher, kaya lang uni ang problema na bawal ugaring na mag-agi sa main road. Yo. Kundi sabi kang sarong congressman, tapig ki-question ini mga tugang ni House Committee on Public Accounts chairman na si Representative Terry Ridon, na ang plano databi kang LTO na i-impound ang mga private use e-bike or kaya e-trike na maagi databi sa mga main road. Sabi digdi mga tugang na daiman po databi kiligal na basihan ang pag-impound kining mga e-bike, e-trike na ini kang LTO. Ano nga yan magiging legal basis ninda ka ini? Ini bagatabi, Sir Willie, bako man makina nagpapadalagan kini dinamo. Bakong dinamo nagpapadalagan ka. Mas dakol manggiraray ang padyak, sabi ni Sir Willie. Iyo. May nahilingan ako kining e-trike. Tigpapasahero, pampasahero, tigibong pampasahero. Sabi digdi mga tugang na kainin ni Representative Ridon na dahil sa klaw kang LTO ang pag-impound o kaya pag-require ng registration sa mga private use light electric vehicle. Bilang malinaw, ito ay pinagbabawal sa ilalim ng Electric Vehicle Industry Development Act o IBIDA. Hindi ko pala nabatas kayo niya di. Ano yun? Dahil man niya kamukipudir ang LTO na i-impound aprehendiron ining mga e-bike, e-trike nini. Kaya alam problema ta ang pig-agihan ninda road. Iyo yan. Iyo. Kaya ang sabi digdi maura gini si Sir Nong Narangasa, sabi digdi kan sa kuyang idol na si Sir Nong Rangasa, dapat databi ang mga local government units digdi po sa Pilipinas kung mahal kaipuhan databi magkaigwa kamo ki local ordinance on electric vehicle. Iyo o kaipuhan nindo na pasar nin local ordinance sa mga LGU para po digdi sa mga electric vehicle na inita igwa man anggad ki IBIDA law or the Electric Vehicle Industry Development Act, Republic Act number 11697 is a Philippine law that aims to develop the country electric vehicle industry
through a comprehensive framework. Key goals included reducing reliance on imported fuel, promoting energy security, and fostering a sustainable transportation section o sector. Ang EBITDA law establish the comprehensive roadmap for the electric vehicle industry o kaya CREB, and provides incentives to encourage the manufacturing, utilizations, and structure development for EVs o kaya under the development of energy. So kaipuhan databi. Kundi iyon na nga ni iyan, pareha sinikan tricycle baga tabi. Pareha sinikan tricycle tabi, Sir Willie Nobura. Si mga tricycle, pigbabawal man po yan sa mga main road. Araw kita kanigi sa Pilipinas eh. Pigbabawal yan sa mga main road, pero hilinga po nindong niya. Sisayan mga nag-aaragi sa main road, mga tricycle. May mga tricycle na nag-aaragi sa main road. Pag binusinahan mo, tabata ang iba man na driver kan tricycle, ata nang tiko konsiderar na sa nangani na pwede ka mo dyan mag-agi, pero duman ka mo sa outer lane. Duman sa gilid, sa right side kan sa indong linya. Tanganing sa mga makaskas na bihikulo, makaagi sa na duro-diretso. Aw ang igibo kay ning mga tricycle, ang iba na mga tricycle driver uto sa tahaw nagaagi. Pag binusinahan kan mga makaskas na mga bihikulo, dagit pa. Hilingon ka pang malain. Inapaay tayo. Ngunyan une, sabi sa tiwi, une nga ya ampay. Di halos kadaklan bagang munisipyo may nagbabiyahe ng tricycle. Sampul ta sana Tabako to Malinaw. Ang Tabako to Malinaw igwaki may nagbabiyahe dyan na mga tricycle. Halimbawa, Tabako, igwa nga ning Tabako to diretso na sa barangay, Jora Lawig na. Saro bagay yan sa mga pigbabawal na dahil pwede dyan sa mga main road. Unang problema dyan. Unang problema, kung halimbawa tabi Sir Willie, maaksidente sa tricycle dyan sa National Highway. Para yung kay Diyos may mga nagkadirisquido, may mga nagkagaradan. Dahil lamang ka mo dyan ikahabol-habol. Tiway ka mo dyan. Taday nga ni po pwede na mag-agi sa mga national highways yan, mga tricycle. Parehas kaning e-bike na ini e-trike. O kundi ano nga yan nangyayari ngunyan sa tuya sa Pilipinas? Dahil mambaga. Nag-checkpoint nga ni sa mga tagal-tiyo, dahil matigdara ko. Ang permisa ng pigpaparara sa mga single na motor. Ayaw masanang kaya ng parahon, pero sa mga tricycle, baya isa na ngayaya. Hindi man agad ko tadi. Arog ka ini. Totoo man agad yan ta. Ilinganan nindongon niya sa tabako. Malunad ka sa padyak. Minimum na bayad mo 20 pesos. Mas kiranihon sa na yan. Halimbawa, ali ka dyan sa may LCC, pasiring ka digdi sa may Panal, o kaya dyan ka sana sa may Harani sana. Ang lunad mo sa padyak, minimum mo 20 pesos na. 20 pesos na. Kung e-trike man ang gagkuta na, makakatipid-tipid. Makakaburbarato. Kaya lang iyan, ang kaipuhan talaga, kaipuhanin, local ordinance. Pwede ba gini? Limbawa, sa tabako, may asosasyon niya so, ngaya, ali ngaya sa sentro kan tabako, pasiring sa Panal. Iyan sa linya ninda. Dyan sana sila mag-aagi. Wag lang doon sa main road. Di ba? Parehas man kang padyak, bawal man ang padyak sa main road. Bako,
kundi grabe talaga, pero ili nga po nindo. Mas dakula nga nang kita kan sa mga parapadyak kaysa mga para tricycle. Tan tricycle kay puhan mo maggasolina. Ang parapadyak tabi Sir Willie, pag makasarong pasahero yan, naka 20 pesos naman dyan ang sa may turo-turo kung saan sumay nagluluto bagang pansit, may maluto, tapos may gulay, o rimate ng 20 pesos. May pamahaw na. Yan ang gasolina kan mga parapadyak. Halimbawa, nakapamasahero tulos, day pa manamahaw, nakapamasahero tulos ki sarong pasahero, 20 pesos tulos binayad sa iya. Naduman mo na sa pamahawan, sa may kakanan, sa gilid kan mga tinampoy. Guyan eh. Order yung gis sit ang kisabaw. Oh, ansop na. 20 pesos gis na pansit, gis man na maluto. Tapos mahagad sa nangyaykitan sa bao. Rimati na. O di, kumbaga, nakagasolina na sa parapadya. So para motor, so para tricycle, pag dahi ka nakakuha ki 60 pesos, dahi ka makagasolina ki sarong litro. Oh, burano na ngunya ng sarong litro kang gasolina. Mas 60 pesos na. Oh. Kaipuhan mo 60 pesos sa motor. Samantalang sa parapadyak 20 pesos. Iyo. Oh, aral niyo sa napati nga pahatod sa nangya duman sa may parting ito nga kang ano, hali sa sentro, diyan sa nangya tabi ako sa Reyusa. O di 20 pesos na pamasahe mo sa padyak. Baka mas dakol manggiraray. Iyo yan, kaya lang ilingan na po ninday. Guana naman kita. Ini grabe naman ang debate kay ni. Kaning e-trike na ni, e-bike na ni. O tegwa man palang kibatas. Naparadig sa mga e-bike, e-trike. O ini nga ni. O ni bagang sabi ko sa inyo, tricycle. Dili nga. Bawal yan sa mga main road. Sa national road. Dili nga po nindo. Bakon iyon nagbabiyahe ngunyan. Iyon ang mga siga dyan sa tao kan tinampo. Serbisyo asin reparo. Pig narumduman ko kang nakaaging mga aldaw. Piki-question kan mga paramotor. Nga ta ngayon ta pinalawagan nindo ngayon kami digdiki mga modern jeep. Dyan sa Malinaw. Pig-petition ka sa mga para-tricycle sa modern jeep. Nga tatigtugutan kang LTFRB, LTO na magbiyahe digdi ang Egypt. Kami nga digdi ang hadi. Kaya ngayon pwede. Sa muyang ruta ngayon eh. Name. Jesus Maria, abo ng palawagan kan so legit na may prangkisa. O tasinda sana. Sinda sana ngayang maglawag dyan dahil nakiiba. So yun ang mga hadi lugod. Iyo, minsan tigo konsiderar na nga ni ko diyan. Ang riding public manggiraray ang madesisyon. Kaya tabi so mga riding public ingat na sa natabi ka mo. May mga nagka-aksidente na baga dyan sa main road. Sa mga national road tabi, may mga nagka-aksidente na dyan. Kang gusto maninda mag-claim or luhaan tabi. Iyo. Grabe sa pagbasol na arog pala niya kini. Day mampalan talaga. Day kakakarason-rason eh. Wala kakikarason-rason nga tatanag lunad ka dyan na day man yan pwede mag-agi dyan. Iyo, so yan tabi, lesson learned. Iyo, o kaya kung maglunad, duman tabi sa legit. Iyo, kaya lang ngunyan, siyempre, tikukulang-kulang man ki mga lunadan, kaya reya sa mga tricycle. Iyo, o lalo na sa mga barangay. So iba nga ni baga, so pasiring sa mga barangay, ang pahit ng ngunyan, sa pagpigbabawal baga sa mga single na motor. So pig-apod tang habal-habal. O ilingan nindo. Ang ganun yan.
yan. Igwa naman. Ha? May malapit babakuta na pero ngunyan ti ko konsiderar na kan mga LGU ta. Iyo man sana ang pwedeng malunadan kan sa indang mga kabarangay lalo na sa mga rural road baga. So sa mga upland barangays. O di ang problema kayan dahil nindo dahil ka mo ma-regulate kumpira sa pigahagad na singil ta dahil man ngani ki magiging basihan man so sa tuyang mga LGUs tabawal ngani. Iyo, o gaya pag siningil ka mo kang habal-habal na sanggatos, bumayad man ka mo sanggatos. Dahil ka mo makareklamo, taday man kay babasihan. So sa to yung mga LGU, naangatata, ipadakop mo ito, nagsingil ka, naara mo na nga ning bawal, dahil man nga ni pwede yan. Kundi, kaipuhan na magsakripisyo, kaipuhan talaga maglunad ka. O lalo na sa mga teacher. May mga midbid akong mga teacher tabi, Sir Willie, nubura na maturo duman sa upland barangays naglulunad sinda sa mga habal-habal takunday sinda maglunad sa habal-habal pasiring sa upland wala man kibiyahe duman dahil man kinagbabiyahe duman gusto mo yung sabihin nga magralakaw kami naglulunad sa habal-habal tabi Sir Willie yan medyo talaga mahal ang bayad kaya ang gigibuninda gari binakuha na sindaki para habal-habal garipig kukontrata na ninda hatod sundo tarayuon dyan sa mga upland barangays kang tiwi may namidbid ako dyan na arog talaga kayan ang sitwasyon kan sa tuya mga paratokdo dyan kundi syempre si Madam Daraga tapos so para habal-habal soltero man minsan may mga na-develop na rin tabi Sir Willie. Halimbawa, si Madam aga, hapon, pigsusundo kang para habal-habal, na-develop naman. Pakalipas kay pirang taon, Sir Willie, nagkaaguman na sa duwa. Serbisyo asin reparo. Di wow. Arog lamang nga kaya. Di si Madam dahil na magbabayad pa sa paghatod sundo sa iya, naagum na siya kang para habal-habal. Dakol baga kaya arog kaya na nangyari para tricycle nga ni syempre na-develop din ta habang urarayo ang biyahe nag-uristoryan man si Madam tapos sa para tricycle tapos para balhabal Makao ano do tabi Sir Willie maghabal-habal naman sa nako Sir Willie sisay may midbid kan mga teacher na pwedeng hatod sundo habal-habal naman sa nako pag sundo mo kay Madam kuhaon mo man so sayang bag tapos siyempre pagal-pagal man si Madam ngayon Madam ni mahapit niya mo na kita digi sa tortindante ko nga digding buko juice apor pansit mo na nga kita Madam hasta si Madam siyempre oristoryahan kan nagbabiyay talo-aloy man ang biyay mga 30 minutes pag nalulubak-lubak ngayon siyempre lubak-lubak ang agyan ngayon Madam kumapot ka tabing maray si Madam no choice man kay puhan mong kumapot sa nagabal-habal o kung gusto naman si Madam ay, ano daw kung mahabal-habal na sana ako Madam pwede tabi magkugos ka sa kuya ta nganing day ka mahulog dyan siyempre single na mo to kung gusto man si Madam abo man mahulog ang nangyari tabi sabi ni Ma'am Pebulata nangyari niya nahulog sa para habal-habal Guwapo ang sound. dahil man ko na nahulog sa motor nahulog sa para habal-habal si Madam
Good morning, Tabi Mercasia. Ano daw ko mahabala-bala sa kita, Sir Will? Hinda ka daw kaya. Oy, atyan tabi mga tugang, atyan ta na sana ni pag-urulayan itong supamaskong handog kang LGU Tabaco. Amay po na ipadistribuer ni Mayor Ray Bragais sa syudad kang Tabaco. Yo, atyan ta inguwaong kung ma-interview si Mayor Ray. Tanganing maraman ta kun nuarin na matatanggap kan mga taga-Tabaco. So pamaskong handog kang LGU already na viral na ngunya sa social media, rayaw na sa mga burbarangay. Ayo, so aramon ta kun nuarin iyan iwawaragas. Aramon ta kun nuarin talaga iwawaragas kan sa tuya mga barangay officials, pero une dangog tabi ka mo atyan ma-interview kita kay Mayor Ray. So matatawan o kaya ining beneficiaryo kaining pamaskong handog dapat tabi yaon ka mo sa census. Iyo, yaon po ka mo sa census kang taon 2023 to 2024. Iyo, so census po kang CBMS. Iyo, kada pamilya igwa po ka mo kay pigsararo na tong box, goribor box ito di. May mga laog na mga Noche Buena. Kaya 2023 to 2024 na CBMS census. Yo. Sige. Sabi ni Sir Will, bata ngayon, nagsisirap na ngaya. Maparap nga na naman ngayon. Serbisyo asin reparo. Masiraman ko ta Sir Willie, so re-restoryan. Napaabot ki teacher, napaabot naman kay madam. Ay talaga totoo yan. May nakistoryahan ako, naghabal-habal ay naglulunad siya sa habal-habal si madam. Pakalipas ki pero 2 ka rin taon ito nagkahilingan kami sa TV. Sabi sa kuya, ngaya, Sir Mox, may agom na baga ngaya ko. Oh, yo. Kasi ako na agom mo. So, naghatod sundo baga sa kuyang para balabal. Yun ang agom kong niya. O din na, Sir Willie. Oh, yo, yako. Di congratulations siya ako, tabi, madam. Huni, so, sabi sa kuya, Sir Willie, ika ngaya pa, no? Abo mo man niya ako'y sundo. Ay, abo mo man niya ako'y hatod tapos sundo. May pahabol si madam. Ika ngaya pa, no? Abo mo man ngaya ako sundoon tapos ihatod. Ay, inda! Kaya baga ngayon may nagum na lugod nga ako. Abo mo man niya ako yato. Busy ka man ngaya. May nagum na sa nabagay Sir Will. Ay, inda! Ay! Parang nakita alas 8 na. Alas 8 na tabi, Mercasia. Ikatabi, Mercasia. Dahil ka na naman no, kumbinsido kang istorya ko. Aputon mo ito si madam. Aputon mo! Ika nga niya paano ngayon, Sir Mox. Dahil mabo mo ako sundo, nabo mo ako yato. Ngeta aram mo na nagpapatod sundo ako doon. Nakabot na ako doon. Nakabot ako sa eskwelahan. Ata nakabot ka nga doon. Nag-tree planting kami. Naabot ko na naabot ko na sa eskwelahan kitong teacher. Nag-tree planting kami.
si Ma'am Joy Cargullo dahil na naman kumbinsido kang istorya ko. Nakabotabi ako naman sa eskwelahan kay itong teacher. Aplan barangays talaga dyan sa Tiwi. Kundi, dahil ko man hinatod si Madam. Nag-tree planting kami duman. Ni Madam. Ayun man tabi, GR. Binasol ako ni Madam. Ayagom na bagay ngaya ko, sir mo. O iya ko, si Senagaw mo. So, nagatod sundo bagay ngaya sa kuyang para balabal. O iya ko, congratulations. O ninan, sabi nang gad sa kuya GR. Sala mo ngaya pa nun, sir mo. Nata, abo mo ngaya kung sundon tapos sa to doon. Kaya man, nag-agum na bagay ngaya ko. Oni pa, GR, sabi sa kuya, kontak ka ngaya ko, ta na bagang nino. Ay, inda! Sangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat sa ngaran man ni GM Maestro nila to o ni SM Sir Tony. Ako po ang sa indong lingkod. Manimok sa iyo po ini si Mr. Rolbotana. Param na tabi kita digdi sa programa. Saga naman ha, atyan, antabay po kamo sa programa ta 10 to 11. Ayun, sa 107.7 Radyo natin Tabako. Adyan sa amigos! Domo arigato bala kamo ha. Dahil na kamo para-restorya naman sa teacher. Yun na ito, may agom na. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Sige ta.